Hola amiguitos, ¿cómo están? Espero que estén muy bien todos ustedes. Bienvenidos a este videoblog en mi canal de YouTube. Y aquí estamos con Ebrincita prendiendo una lucecita de esas lucecitas que se prenden en estas épocas de frío. Y pues Ebrin es la primera vez que prende una de estas. En Turquía no habíamos prendido lucecitas, desconozco si allá hayan como juegos así como de estos, cohetes y lucecitas. No lo sé realmente, nunca lo vi, bueno, al menos no en las épocas como decembrinas, de enero, diciembre, todas esas épocas de vacaciones. No lo vi porque allá pues no festeja nada de esto, es diferente allá todo. Pero aquí, pues bueno, en México sí. ¡De los oídos! ¡Ah! Que no truena. No Tenía la se esperanza cebó. de que no tronara. Se cebó. ¿Sí? Yo creo, ¿no? Ah, Ese sí. ese sí va a tronar. Sí se va a estar viendo. Cuidado. Todas al mismo tiempo. Ay. Y ahí mira así de, ayúdame Dios. ¿Por qué el mío no? Ay, mis manos. Sí. Hacen circulitos. ¡Ah! Me quemé la mano. Menciónamelo. Ay. Oh. Ah, pues ya se acabó. Se acaban bien rápido, eso es lo malo. Me quemé. Ya no puedes. Es que se calienta la parte de acá y... Ah. Qué bonito. No, no puedo. A ver. Ahí voy, vámonos. Ay. A ver. Rápido. Bueno. Ahorita porque estabas esperando lo que no. Wow. No juego. Sí. Pues quién se lo pierde. Que caiga en la arena. Hola, Bri. Quiero brincar más. ¿Qué dijo Abraham? Oye. Ay, no. ¿Cómo le voy a...? Bueno amigos, como pueden ver, estamos disfrutando aquí la fogata, es muy bonita, ver cómo vuelan esas cenizas con el fuego, las luces, todo está tan bonito, es muy bonita siempre la fogata.
Bueno, amiguitos, muchas gracias por acompañarnos a esta bella velada que tuvimos con nuestros seres queridos. Fue muy bonito disfrutar de estas lucecitas, esta fogata, esta hermosa compañía. Y pues bueno, que Dios los bendiga. Espero que ustedes también estén disfrutando de sus seres queridos en una hermosa compañía. Bendiciones.